Good. All the time. Praise the Lord. Good morning and welcome to the house of the Lord this morning. Thank you for joining us. Greetings to you all in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Thank you for just being here. I know that it's really early and it's very beautiful outside, and I know you guys are all excited to enjoy that. But thank you for making this a priority in your day, amen. Because you coming is not in vain. Hallelujah. Anything that we do for the Lord is never in vain. And so I would like to bring a scripture from Salamu Tasi Manua. If I say I want to say Maya Soswani, Olope Soswani, Maya Yola, Olena Fire de Lani, Atom, and Anulana. Psalms 121, verse 1 and 2. I look up to the mountains, where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth, amen. I know that the Lord is with us this morning, helping us to stay up, amen, to stay up and be excited to pray, hallelujah. So just join us as we just sing some songs, and please rise to your feet, clap your hands, stomp your feet, do whatever pleases God, amen, hallelujah.
morning. Father, continue to have your way in our hearts. Father, thank you, Lord. Thank you, Lord. You are worthy to be praised, God. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah. Father, tight to love.
te la fwa i le whamaros. Awa iai le tau e tele. Awa ngā fo ia te o tau le on sai. Ina i o tau maua le mea na fola ina. Pe a uma ono o tau whaia le fina ngalo le atua. Na whaangala na tawa ia tau le lo fia hula wai ia mo kako o wai whakas. E leo se lia wha lea wa. Nela koe wha malo sila apostol. Awale la wha. Olono ia awale ku ua lo wha malo si. Ma fua isa ono lo iai le tau le te. Mai awa ngā fo ia tau le ono sa. Awa ai la ma. Ia ma lo wha malo si. Ma lo le ono sa. Ma lore lotu mai ni tai au. Ia fa e loi fo tatu matanga. Ile tuyo manita. Kono manitina ma malo tatu e kalisi okas ko kile. Tumu tatu ni tai au ma walunga. Tele le vi ingo le tua ono lo su mai. Ma lo fa ma lo si mai le ni tai au sa fa pia i longa a fa ele ia le pa fi au ia le ngis. O sa wa fa pia le ngis. Wa tala no atu le sunga ia vai lo sa mai ia. Ia malo usawa malo mana tu ele to tele am ko kele au kako. Ia le li. Ia fa fe lo ai fo le la to lo mai mo mai lunga le penga ta fai lang. O fe lava se va en lo e ma futa mai ai nei mafta. Ia fa manu ia tele le tua. Ia e tiu te fai va pe ona fenga ai. Ia le mo sina fa malosi fe au e lima ta ina ai lau maftanga te talo le nei taia. Tu se l'apostolo Paulo le tusi a Roma, tasi ale foi upu, fia faita wina, o le foi upu muli, po le foi upu luas fulmane tasi. Roma ta upu fulmane lua, ile foi upu luas fulmane tasi la tatu faita fatasi ai, faitau. Aua le whaato i la loina oe i le leanga. Aie whaato i la loina le leanga i le lei. Si koe whai kaukasi mai whamarumoni. Aua le whaato i la loina oe i le leanga. A ia e whaato i la loina le leanga i le lei. Ia vi ia le atua. Ia o le whaamalosi ngā ngika iau. Aua e ke whaako i la loinga oe. Aua e ke whaako i la loinga au. I le leanga, a ia e whaato i la loina le leanga i le lei. I le amatanga o le mataupu le sifurma le lua. O lo o au ngani i aila au postolo po lo ai oima i ai Paulo. I le foi upu mua lau soe. O te ai o yatu i ate o tou. Ona o le alofa muti vale o le atua. O le mea lea ia o tou tu ina atua o tou tino i le atua. O le taulanga i pa ia. Male malie. O le mea lea e tatau wai o no tou whaia. Awa aila na mta upu lea. Ma ngai ai le whaasolonga la apostolo Paulo. Langa le tāua i o oe, tāua i o au le finangalo le atua. Loutino ma loutino, fa mai la apostolo Paulo, o tātou tino o le malu lea ole, o le atua, e nofo ai le angango paia. Ke loa ele mea mkaukianga, a fai e whaleanga ina, e se tasi le nei malu, e whaleanga ina le ngata. Wa. Le kaua la taua, ile foi upu mua ngafe mai la apostolo Paulo, tu ina atu oe, tu ina atu lautino, tu ina atua. Me mua ngai me langa oe o le kaulanga ola. Lua, e pa ia ka ua ilumo le kua. E le mawhai o ngā pa ia
ma ave ka ua se kaulanga ola pe ale ku mua ka ua lunga. Ko ia te ai tū i le atua. So mai lalo fo yu puelua. Ai peitai ia liliwina i le toe fuataina o tau loto. Fo yu puelua aua foi tau te a mio fatasi ma le nei na lolangi a io liliwina i le toe fuataina o tau loto. Liliwinga i le koe fuakainga. Nongo winga se isi whaupunga koe whafo. E le mawhailanga koe whafo winga kako. E le mawhaionga fōu o ka mawhau whau. Fōu mea ka ua ke mana tunatu ai. Pe ale ku ua mua ka ua i le atua. Ku ka ua i le atua. E le ngaka a ve ka ua makaulanga ola. A ve ka ua makaul e pa ia. Koe me mangia ngai sawai e whafo winga mea i o ka loko. A se fe au lea ma se wha malose o te fie soani ia te oile nei tae au. Ka o fi mau lawa mio lelei. Pe u mau lawa mio lelei. Ile kala la apostolo Ioane. E lenga o le upu male ngutu. A ole a mio male whamaungi. Ile tusia kala tia e ono fai upu e iwaro mai aua e ke wha vai. Ile a mio e lelei. Ai se a awa e iaio na po e sele mai ai. E le mawhai o ngā kākou sele inga mea lelei pe a whai kākou ke le aisa kākou lulu. Rono winga aua e ke wha vai lawa mio lelei. Po atu langa o le soifuanga e o mai aua ne ingalo yati oi aua ngi ave esia lawa mio lelei ku mau pea i lawa mio. Lango la kako wa mio e lelei e vi ia ile atua. E leo koe whai kaukusi lau lang. O le mea la ua wawa ai lau lang. Ua wawa ai lau lang o kako o lang. E leo le matango fia o le fale o longa lang. Po le maa ngai o le whangu le fale. O le makango fia o le fale. O le maa ngai o mea fale. Maa ngai o ngufoa. Maa ngai ia pusa aisa. Maa ngai mea le kongo le fale. Awa o le ale maa ngai o le lango le fale. Maa ngai a fausanga le fale. A e lako kongo fale le isa mea. E leo le maa ngai a foi o le fale. O le kale sia o le kumu. Ia po le maa ngai o le kakala au fai. Ai o le maa ngai o le kale sia. O le maa ngai o langa au loko. Aleluia. Langa o le tātou launga sili lea o ngā vave o ngā whaola ngai tangata. A o nā liali ke riso I loso I fua malo uola. Whaingo fia o na spakala vai alisi. E le o whailonga. Pong tike li wa o maua maingi a o ngā maulunga. Wa wapea wa maua le poko. E isi la I leo langa. La whaingo fia whaingo leo langa. E leo le kele o mea leo wa o maua. O mwhapera o solong le le ya leo langa. A e kilo le le. Fai marikala le atua. Fetalainga le atua Yeremia. Fai aku le ngu. Awale mika le kangaka poko I longa. Poko. Awale mita tangata malosi lona. Malosi. Awale mita le tangata ma oloa iana. Oloa. Kolu mea ia lau. Au mea siri fai on kaua. Mua le poko. Aisea. Langa foi po fea o yailo poko. Ele o mea umai ke iloa.
e ngaka lo kākou loa. Ngā o le poko o Solomonga, kongo le kuspa ia, e le ai se tangata e kusa ma Solomona lona poto, e ngā iei mea ngā e la ilwa ia Solomona. Le loa e le mawhai le poko o Solomona, o na whamatala. Mai tala Solomona, o le ala le waa i lunga sami, ala le aheto i lunga le vani monimu, ala le tane i le taupou, o ala ia whameli tala le poto o Solomona, e le i mawhai e se tasi o na whamatala ina. Whameli lale atua, aua whai aku le ngu, aua ngia i mika kaka poko i lunga poko. Le tangata i lunga malosi, e li kaini e vai ai. Sama songi tangata ka ua lunga malosi. Ai ngā wafasi se inga. Ngā lisua vai le malosi e sieri. Vai. Aua la kako ke mika lo kako malosi. Aua kako ke mika lo kako poko. Aua kako ke mika i o loa kako maua. A ia e mika i le o mea umalava. I loso i fua malo wola. E vi ia i le li. Ele fa pe a o mai lo mai o kingo. Pe o isi kaini ia kele kako fase ai. Ngā le ai au se mea i le kanga a maka long fa vesi. Ko inga lo makua. Ai fe mai le kala kispa ia po o ame kukupu i le soifuanga i lo wola ma lo wola. Au angi ngalo i ave e sea laua mi o le lei. E lua ngai mea ka ua leo ke fia aku ngi kaya. Fa malo sia i ka ua. Ku maula mi o le lei. Fa feong fa ku mawinga ka ua. Ngau langa upu. Ile launga pe Yesu lunga le va. I fam talanga a Luka. Ko a kele o ka ngaka ngā feta omi. Ko a kele o ka ngaka ngā muri a Yesu. Fe o mai. Mafua i se anga fia ngā o muri a Yesu. Kasi ngā whamakala whamei ngā lako fia wha longo i a o ngā Yesu. Fia wha longo i le upu aleli. Pau a leo le upu e kumau. O upu ia kele o kusi ia ka koke whaikawai. Ai ke fia iai. E kai me pelo ai. Ai pau ia le upu. E moni e wha maoni. Mai e ku mau lava e o ile whawa vau. O le upu lea e wha masino i nai tāua. O le upu lea o le malama i o tāala. O le upu lea o le taiala. O le upu lea o le sulu i o tāwai. Upu lea wha poko i ngai ka oi le ami o tonu le tua. Hallelujah. Lua. Te talo. O a upenga silia ia. O ngā malulosi. O ngā fisoa soangi ati oi. Fisoa soangi ati a umalo wolang. Upu le tua. O whakasi la marititalo. Le ngaka e fisoa soangi le upu le kua e whafou lo ma fōwhau. Whafou mana tunga o lo loko. Ai whakuma winga o ele lua fisoa ta inga malowa tua. E ala ila maafkanga kakalo. Ka ua iolo kakalo. E vai loka kukuri vai. Kukupu whawhika uti. Ne mawhai alo ka o whila miole. Ai a ka kou mausalima maua. Ilanga kala le lei. E ala ilanga upu. Maukuri vai ki kui natu ile atua. O a mea e o maile o langa. Ele mawhai o na malu e lue lo wola whatua tua ile atua. Amen. Vai foi kamai e kōkoro. O le oki ni mea lai whakarikari mai. Ai ele mawhai ele oki o ngā ave sialo laku karikongu mai le atua. Nepka nisa.
Po le ale malosi le ngau ye le aso le ngau mu. E le suia alo matu tartonunga i le atua. E le suia le maku amio. E le suia le matu ngangana. E le suia lo matu fatua tua lo matu tua. Pai le upunga le si upumanga ia. Pe sau pe le sau lo matu kua. Matu te tu maulava. Matu te tu maulava. Io e. E mawhaionga e kuma. Pe ai fina finau pe ke whaitau ia nā fionga. Ma e mafuta i le atua. E ala i lau te talo. O la upenga sili a leong marus. Kakalo. Leang a le aise kakalo. Ua le aise mana. A le aise kakalo. Ua vai kako. Whaingo fia o ngā saule a wha. Ma wha inga i kako. A mausali i kako i lang na upu. Ma kako kuri vai le atua i talo sanga. O a me o mai le ola. E le ma whai o na malu e lue. Ko maule ami o le le. E vi i ai leli. Awa te whata mala i lo soi fua. Awa te whata mala i a te oe. Langa e ka ua oe. Ka ua i o oe lumo le tua. Ka ua. Familia tua o kou o lona manu manu. Ele fia fio le kua ingu forma falele. Fia falele a kua i le mea nga ia whaia. Ia whamanu ia telele a tua i le tātou maftanga i le nei tae au. Tātou mana tua i le nei tae au. Miso mana o ngai peo na ieilang ngā luenga. Tātou te le mawhaia se mea. E le mawhaia se tangata se mea. Ai ka ke mawhaia mea uma. Ono le whātasi mai o ke riso. Mana tua lana wauna. Marwhali tua. Mana tua ta maa matina maa tua le tātou maftanga. Mana tua ia nai whana witi. Ia tātou mana tua fui o tātou tua hoi. E leo le ave ai o tātou upu fōi ngale. Ai alofa iai. Kakalo iai. O ia la haka kou whaasea iai le o whies kako ngalu e. Whawhea la o ngā mala malama kua oi. Pea ale vai mai o lai le leia kua kako. Ia le li. Kia ia le sau. Ia kua kumarisi mele so soangi whaingon ngalu. Kako ke le iloa langa wala le kua ese ya. Ia tātou mana tua. Tātou tai tai. I le tala le lei. Ia ma tātou mana tua o tātou ainga. Ia iai pēr leanga lei o le tua. Ia te mana tua. Pe inisi se mana o ngā whio wha leo. Ia maolo awa noa. Ia tātou mana tua ia le sunga le whiangainga. Ia leo pena. Ia pe ona wha leo ina le leita. Mana tua lau talo. Tātou te talo. Ina ia iai leanga le leo le tua. Ia na wha munianga. Maisala na wha malolonga. E leo suia le mana o le tua. E leo suia foi. Lona au whai wawenga. Iau te loto tātou mana honga. A lai whai loa mai o lo au tamtau. Si mai longa. Ia o na o le atua whai ana te sila fia. Ia ma wha feilo. Ia ise awala wha pitoa. Nga o ia ma oe. Ona o le atua. Nga ke sila fia mea o malawa. Ia whamaruia mai le atua. I lau maafutanga i le nei tae ao ono Yesu.
Haleluia, wala watu tātou maftanga. La tātou tūlai whatasi mo le whai wino le tātou. Au pesa I pesa le au. Sa au le lau vi inga I le nei tai au. Oh, haleluia, haleluia. Whaftai tama. Whaftai. Oh, hallelujah, hallelujah. Osana, osana. Whamanuina Iova. Whaneneina oe whawawau. Le atua oe o atua. Le lio lii. O tamale whawawau.
Ya, ya lele.